Salama melambi lako kita solanasang, salama sitammu lan pananungan toraya allo Senin, tanggala sang pulo pitu, bulan sang pulo mesa, tahun 2025. Mai komita parapa penanta tapalaku pa tunduan langan puang matua. O ambe lan suruga rampokan ungkurre sumanga atu baru mang kami bengkan. Laki pogau tumintu pengkarangangki padolo na to. Laki basa siya laki nannung sang buku doang buku kada lamay sura madatumi. Pagarri itu salah budangki pasakkikan opuang panamasallo ang kitandai batonan na tekadami. Ondong pi ki popenda di garonto na mintu tengka kedeki ulolangi telino. Tarima mo kante mangando lansangan na pungesu puang palabak kasalangki. Amin. Ya tu Pak Basanta mangka dipilih tonno lamai surak na Rasulu Paulu lako kombongan na Efesus. Pasala apa ayat 25 saya lako ayat pentalung pulo. Nakua tu kadanna puang matua. Ia moto laimitiba tu kamo orangan. Ami pantan maka datongan lako padami tolino belanna si polesoan kaleki. Ia ke sengke komi daan na pabu tu kasalan. Daan minanna kasengkiami saya lako lambunna allo. Daan milok bangan ni inan tu diata bulituk. Ia tu tobokoan daan mo na boko. Sangadinna melo ke masarai umpatang mari pilimanna, ungkarang itu pengkarangan tang di pak gagayanna, anaden apa na benni tutotae. Da mi pasunni diopudukmi tukada di pomasiri, sangadinna, yari timelona tulana pomatoto kapatonganan, tudenna patunna, anna pasayan ni pak kamasean tutau rangi. Siadakmi pamasusay tu panamasalo na puang matua. Tu dini mangka untoding komi landa lako allo kadilaabakan. Amin. Ya tekadan na puang matua mangka tabasa dipakondi lan misa tema ya motu katuam baru atau dalam bahasa Indonesia hidup baru. Ya ke de pemarangai te agan lan lino totemo. Manasa tang dikembak mo temai apa me pasusan. Ondongan na temai penggauran na pogau tahu tutang situru pak porean na puang matua. Buktu tomai kasipekan lan tananan dapo. Lan pak rapuan. Lan tondok sialan kombongan. Belan na pada murebang miki tulatongan misa sia umpangian kama bukuanta. Usak tuan eananta, siakan okoranta. Manipi mo temai kasiyanggaran, belan na dikalupai mo temai basse sia sangka. Susin na mo to kelan ada toraya. Di pamada tutongan temai ada, belan na dikua umpoentoi basse sia sangka, dikua anna diporapa. Apalan lino totemo, tae morana dipesailei, belan na pantan usang abangamiki kaleta. Sia dipogau tu maisara, pantan situru pak porayanta. Na pamatiti Rasulu Paulu tu pak pakilala lako kombongan Efesus, kumua anna mengkilala diona kan ditambayanna menjadi tahunna puang matua. La tontong na toy manda tu pangadaran tongan, diona sukaran alukuna puang matua, sia la tontong na papayan la mintu tengka okokna. Dipakilala anna tontong marea lako maarupa-rupa pangadaran. Daan nama pia-pia lan kapatonganan. Sia tika lulun-lulun susi bombang na palulako ludiomay maarupa-rupa angin pangadaran. Sipatu lana tampe tu panggauran umpabu tu kakadakean. Susinna kamo orangan maakada tangatongan. Unan nakasengkean bokoan. Sia umpokada kada di pemasiri. Sia buda pa uluan na to tu penggauran na po masusa puang penamasallo. Kita tomak patongan disakbu miki tomangka di pamaindan lan Karistu Yesu.
Mangka mo usorong kalena mendadi pemala usiroiki di dosa. Ia moto sipatu lata pemerang atongan tumai rupa-rupa pangadaran tumara umpapusaki anta tontong umbakrui tu katuanta situru pangadaranna Karistu. Amin. Mangka ki umbasa si unnannung itu kadana puang matua mai komita palaku pa atunduan ta masambayang. O ambe sumpu mamasilan suruga. Mangka mo kirangi melo tu kadami tula mendadi pangadaran lako kami solanasang ang kitontong tuo situru pak poreamilan mintu allo katuangki. Ada ikan tuo situru sukaran alukmi angki pakambelai kaleki diumai panggauran umpabu tu kakadakian. Sangadinna tontong tuo umpakalabi sangami. Pakambela kan ni diumai petobana di atabulituk mitarima kan temas sembayang lan sanganna puang Yesu puang pelak bakki. Amin. Pada mototo pananunganta untamui te allo ba'ru. Kore sumanga alangan puang matua tupak kamasena lako kita solanasang.